Pen ke dak di phua bangke la ke nili methang masi contest po APHLC pen la pen ke amri bangke la ke Vikram Hanse alangli si amri constituency pen ke contest po la pen bukajan ke alangli ni to korte lo roton inki si contest po la pen ha Kardom donatum putar welcome back lo lindok richu channel lo ilitum ke damtang men tamang hubo ilitum ke damtang men ame kachini kangtung APHLC ap song aphan ke karbiang long rada tum aning ke dok atum dopi mate aning kaching sam tum dopi sita candidate a joine ticket a joine pinaan lam kache pangjar party ang bong pinaan lam kache torko party ang bong labuson nang litum theklong bi lasi pini labang solam le che thanlo na ke dam tangar ni PGR VGR along che song bom ahut ang tong inti kache song don pen pinaan ang tong inti phan jakong kapa bobji ami thangjung junga party tum pusita medolo lapen juna singrong phar alang li pus lo amri pen ke ang tong inti sita ami thangjung junga party atuma kodakta lamboi ki pidun do Vikram Hanse si amri pe lapen patumi bangke Congress lapen APHLC song atumbang perangke thengno wanglo alang litum ke alliance lo do po ningi sivel lo do po non 2026 la non MLA kilik bangke alang litum ke chedan dun rapet po athe BJP phan ka parmg pusi ka chisik pa me pusi lapen patumi jai ka thar pusita me ningje pa me lo ang tong inti aphan mang kali Vikram Hanse phansi amri pen ke pathur po lapen amit thang jung jung bangke difu pen pusi pulo lasi alang li tumang bong mo kachingwai dota hai sita alang li pherang kyang nu ka ningji ke lapoilo ang tong inti ke ticket long le ante alang li tum kachingki kache than full video la li tum lang luna Kicheng siral tuhan ki chohang pen ke bang potang ni tuhan ki churo pilo ladak birla hempi lo ya thipi alam ke lahala je election bang declare at lo itum long dak puling bang ke mochik lo April 9 तारीख लो ला पेनिली तुम नॉमिनेशन फाइल की कुरी लास्ट डेट बंके सो चिकलो 23 अनि लो मार्च ला पेन कदो कवे किमेजी फन के लांग पेन ला पेन रात नि के हांग कदो कवे की पप्लेंग जे फा ला पेन जितु बीजेपी के क्लेम के दाम के हिंग नोपी का जने पिनी के एले तुम इसी नेशनल पार्टी ला पेन रीजनल पार्टी होय पेन तमे इसी प्रेस मीट के हांग अथेमा कैंडिडेट मुखा पंगदाक एतलो so ke pangda ke bangke itu kongres hin pen ke west kal benglong rongkhang bangke lagi agustin ning hilo lapten da east kal benglong bangke bukajan pen ke nili phan lo la sila solam ka do kabi lapu APHLC president aprang IAS retired jay kathar ik pen stami ke dora peralam thegela halo la pen nili tu malong pu congress party pen Assam Pradesh Congress Committee general secretary do la pena parta la pu senior VP Surendra Singh Gardo la penili VP la pen general secretary dola nang tumhan ke chophaga lalo non adu BJP ke claim ke dam ke chok che jani a link pen stame ke parmg phansi nitum isivet eklai vet je BJP against ke chipaji phansi nitum siklo la penili tuma ahin ke chipachini lo la pu ik pen alang nitum long ke do tumhan alang ina pachini po APHLC All Party Leaders Conference anatu pen itungi pukang tungelalo nilia bangke chini horlo John Singh Tikathar nili APHLC president ni dung ke doke depend rong pi alangli agriculture secretary APHLC lapen alangli James Terang alangli CC committee along a secretary lapen alangli Hefal Samson Hanse alang lita itum APHLC yang bang inod secretary lapen ke Longson Ingjay do alang lita secretary lo IT na tuta claim lapen ke Trade and Commerce na tuta secretary nilitum nang litum theklong lo political party sita secretary agriculture tadu Trade and Commerce tadu lason sinitum chibilo athema election ke hai ar nipen kam claim fit ji la apot si non pen che bak pon et la pen ni litum theklong lo je APH
BJP ละเป็น RSS RSS ke yok ta chini lo RSS si RSS ke Manusmriti ateng besi kam claim lo Manusmriti long pulo Shudra laเป็น tribal la tu aphan pulo la tum ke a property ta a hompoti ta ave hala dagi pu oh chapter ner kep along ang ding so 416 along ki pu hala pu helo ye tribal la tum ke Shudra tribal chot kalilo hala akur kang day atum anke Kshatriya atum kali Brahmin atum kali seta hala akur kang day atum anke la tungga piso sota ave a property ta ave sadai pu la pena jok non BJP atum ke ran council apa sarkar ke karbi atum along li anta jor lap account se ke claim lo jor ojila la tu athema long le ke hompoti ke thepina la posi hompoti ke tribal atum ke che pavet det nang yi po fansi alang li tu me claim tribal atum hansi just met itum six schedule area ke attack lo la nak akaprek a munit atum anta nang sung dun pik lo la pen ke la son ka heno ke claim opotsi nilitum APHL BJP la pen RSS apan ke perem pek nangi alang litum anti people anti tribal party penak lake tasila BJP apan perem pek nangi pusi nitum opposition tum an abinong ke non itum congress tum mesi tot from chana tema setani tum 15 opposition parties united do asamang bo la posi dakar biang long ga kaprega ya parti tum nang ongdun o edet ani tum long do NPP atum do la pen anu kaprek do lang e tum long do la pen ke ni tum jasemet ke la congress pen APHLC hello da ke ong mucho la masin li tum bong si tot prong lo alang li tum anta nang cherap don lo ni tum la APH BJP pen RSS pan perembek nang ipo ansi ni li tum chelang pet lo nonomat kachikroy Hauraghat pen haflong la sonia bangke la longnia bangke final kalilang pusi non congress jumenta pulo neli pananang than lo piniamasi APCC president padap sinil panangathan la final kalilang nangji ke Hauraghat bangke friendly contest la sondo kokta tek sitani tum APHLC pen ke hangbom APHLC apansi laga pijet nahi pusi ne tum ta hangbom la pen ke la ke final kalilang la pen ke dak di phua bangke la ke nili methang masi contest ko APHLC pe la pen ke amri bangke la ke Vikram Hanse alangli si amri constituency pen ke contest ko la pen Bukajan ke alangli ni to korte lo roton increase contest ko la pen rongkhang bangke la ke Agustin Inghi alang Agustin Inghi ta hapu west anatua bangke congress president lo alang li contest ko la po an si non amat ke final lo ke final nelang ke Hauraghat pen haflong dolak lehen lo si ni tum puing tung te ili tum kaita politics election ka khella pusi ningerong te itum ka khella pu vera pot rat atum anta ni tum ka khella jong pusi nama tha dun serius kali pusi mata turong la si ni tum la bangge ka khela po bang ni tum puing tung te serious matter election akam ke claim ke athema la election al hujong si itum chok che det itum kang vai pe chok che det pulo tang te la ke itum ma det ke pobat bom karbiang long pobat bom lo non wirang karbiang long west karbiang long dimha sau anta wirang no la ki wirang pen ni tum ke khang nun je phan aku ka pe the tu je phan si to make Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasau great again for Pansi nilitum non ke claim pon